Jago. Iya. Dua-duanya gua tangkap pakai tangan. Hak tangan kanan. Lu semua merasa jago. Iya. Gua lebih jago. Anak buah gua untuk sedikit main. Oh, lu anak gua lu jadi Wah, iya, permainan. ngapain gua- Diem, diem. Jabrik namanya. Jabrik. Harusnya si Jabrik. Sambil nunggu lawan Jabrik, Jabrik pengen tunjuk sebuah punya permainan. Diem apa? Apa jalan? Tadi kami udah dari tadi sih. Bang. Begitu. Di mana kotak di mana masjid kotak amal yang pindah-pindahin? Oh, begitu. Jabrik payo. Itu mah. Maling namanya. Centong, centong. Lu ngapa Bang gua tanya? Bang, lu ngapa pakai centong cendol? Kan ngajarin, Bang. Bukan yang itu. Yang mana gua pengen tahu. Yang kemarin malam. Lu keluarin dah. Baik kayak gitu semalam. Iya. Jangan dirubah-rubah lagi. Jangan dirubah. Jus berapa? 15. Digital. Jurus 15 banyak benar. Biar lu cuma banyak. Biar lu bungo. Nih, yang direkam Abi doang. Gak kelihatan. Dah cukup itu aja. Tuh, gua ajarin. Bangkok lu mah cakep banget, Bang. Kalau kalau gini-gini doang tuh. Makanya lu bisa ora. Lah itu begitu. Mana? Bunyi beduk, waktunya johor. Ambil wudhu, jangan sampai kotor. Nama lu di kampung lain boleh kesohor, tapi di sini bibir lu gue bikin jontor. Bang, kalau kata abang bunyi beduk batunya johor, lu bang lindung masih gua pancing. Gue set sakti. Sebelum bibir gua lu kejar jontor, Iya. lu bang hidung gua kencingin. Hidung orang mau dikencingin. Kayak comberan. Makanya. Ini jawara ribet. Lah Bang Ardi yang mau kawin yang berantem. Wah, cewek lu. Lah emang bener sih, Bang. Bang Ardi yang mau kawin yang berantem. Buset. Hei, bintang sama lawan. Yang bersinar cuma satu. Lu punya kawan, gua punya kawan. Bagaimana kalau kita adu satu persatu? Eh bang, mau kami ame, belalang kupu-kupu. Tepuk tangan biar rame. Para jawara mau lagi. Hei, aduh. Lu ngomong apa? Jawara. Yang mana? Ini jawara. Iya. Buset, gua kata pancing ini atau apa? Pengkolan. Ini sabda. Lu kata gua apa? Banci pengkolan. Sembarangan lu. Yang mana bang? Ayo bang, Oh lu? Iya. Lu lawan gua? Iya. Lu kagak takut sama gua? Kagak. Lu kagak kenal siapa gua? Kagak. Lu tanya nih sama orang susukan kenal gua kagak? Gua pengen tanya, juragan lu siapa namanya? Bang Ardi bang. Bang Ardi bin siapa? Bang siapa bang? Bang Subari. Oh, Bang Sobari. Kagak bukan ngabang-ngabang no, sampingnya cengengesan aja. Takutnya salah. Cuma katanya. Bang kalau gitu bang jalan-jalan ke ujung rawa dati lu nginjek beli. Maksudnya Bang? Baju lu boleh jalan tapi muka lu kayak tukang beli. Buset lu kagak kayak tukang beli. Ah lu mah kagak ada bela-bela sekali. Pantesan. Bang kalau emang hati-hati nginjek beling buru-buru diobatin. Maksudnya? Biar katanya muka gua kayak tukang beling banyak cabe-cabean susukan pada ngerebutin. Mendingan lu tanya sama juragan lu. Terusin kagak nih? Daripada niat lu nggak kesampean. Juragan terusin. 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 Sih? Lawan terus. Oh bang kalau gitu bang tungtung alang-alang rumah gedung di pinggir jalan. Maksudnya? Biar katanya gini kepala gua butuh tahan 2020. Juragan harus duduk pelaminan. Oh, jadi juragan lu pengen duduk di pelaminan. Kalau juragan lu duduk di pelaminan, bangkunya gua tebas. Aku duduk di hambal. Hambalnya gua gulung. Gua duduk di ubin. Ubinnya gua pecah-pecahin. Gua duduk di tanah. Tanahnya gua pacul. Gua duduk mana bego? Terserah lu dah. Ah, orang yang ribet sama gua. Kagak, Bang. Omongan gua dibolak-balik terus. Emang gua nggak mau lame-lame bang naik kereta jurusan Tangerang titik mendrik berkawan-kawan. Maksudnya? Berkata di kereta jalan perang mati mendrik masuk bang. Woi, SMS lah. Hati-hati bibir lu copot. Kagak ada SMS sekali nendang. Lu buang, gua buang juga. Nih, gua buka juga. Ayo buka dah. Buset dong. Buset, lu mana pada buka-bukaan ini? Buka juga ya. Musrik. Sik. Lu mah malu-maluin aja lu. Kata juragan gua, no Bang Uya bilang kalau berantem sekena-kenanya. Oh begitu. Bener. Minggir bang, minggir bang, biar gue yang ngelawan. Oh lu lah. Kagak jalan. Untung lu sana lu double lu. Mata lu pengen keluar itu. Awas. Udah Bang Ari pulang dah. Kagak gampang buat nyamperin mantan doang. Lah begitu dong Man, jagoan lu. Eh bang, makan petasan di pohon kecapi, burung terkukur di pohon kenari. Maksudnya Bang? Biar kata lu bawa pasukan satu kompi, langkah mundur pandang walari. Gue saya mentang-mentang juragan gua anggota kali. Lawan lu dong gua sekompi. Eh Bang, jangan suka main alang-alang. Alang-alang makanannya kuda. Mendingan lu pada pulang daripada bini lu jadi janda. Mati ini. Bini gua empol lu goblok. Lu jangan sembarangan aja kalau ngomong. Ini nyumpahin gua sendiri ya. Buset. Musik. Jangan kelihatan. Musik. Wah, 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 wah. Iya. Lu jangan lawan dia. Lawan gua. Gua kagak undang ulang tahun lu. Dia udah bilangin anak-anak FBN lawan gua. Gua FBN lu, gua takut. Ntar dijual lagi baju gua. Lawan dia pelok bisa. Apa yang lawan bocah kecil lu mah. Tenang bang. Neng jelek begini makanan gua nih. Gua ketak palanya. Akan jaga gua kata jelek. Sial. Eh bang, kaki di pondok labu jangan lupa lu kumpulin. Biar kata lu ngajak ribut di kampungan lu, depan baba lu gua pukulin. Buset, gua lu bawa dia goblok. Oh, bener lu. Nah, ini mah jadi kita Gua ya. itu keluarga semua ya. Boleh ngomong. Musik. What? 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 Lu gua bilang udah ngapa? Lu lagi berantem. Emang biasaan lu di rumah kayak gitu? Ya, gua ditarik begini. Datang bener. Ya tuh gua kerja gontor beneran lo. Ayo musik bang. Musik. Musik. Tangannya licin juga nih orang nih. Gua licin berantem kan orang licin. Hey, what? What? Hey, what? Hey. Apa pakai kalah lu? Wajar bang namanya adek. Adek sama gua mau menang. Lu bang. Apa? Tengah hari borong ke tengah sawah. Medik timun gua bikin acara. Maksudnya? Di sini memang gua sengaja kalah. Antara sebulan gua bikin pacar. Ya. Ya lu bentar lagi mah jamin dah. Eh, gua geli. Tuh, lu denger kan? Ya kalah bukan lantaran lu, lantaran belum dicium pacar. Nah. Aja dia. Cuma alasan doang. Lu mau lawan gua? Iya. Emang beko gua lali Jawa, nah rodanya dua. Iya. Lu ngaku jago, lu ngaku Jawa. Ih, gambar harga aku tiga. Siapa yang mau jaga? Bus. Set Kamu aja bangga-banggain. Woi, musik! Musik. Gimana? Kayaknya kalah. Sakti juga dia jelek-jelek. Bang. Hah? Anak gua lu udah pada jatuh. Gua pulang dah. Ah, buset masih ada lagi, Bang. Ada. Nih, tinggal segini-gininya, Bang. Eh, Bang, baju hitam tanah hitam. Naruh dia seperti. Mari kita berantem. Lu sama gua yang mati. Emang kalau lu bilang baju hitam tanah hitam, no nenek-nenek bibir merah. Ini hari kita berantem, lu apa gua juaranya? Hah? Tuh. Habisin, Bang. Bang enak tadi digendong. Lah bang apa ditantang? Buset kebuntung. Bagus lah jawara tantangan. Pindah. Bagaimana, Bang? Bang, kamu belum masuk nih. Bangga bukan sembarang bangga, bangga hanya satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, kami masuk kayak Bang Arti lebih arti satu. Kalau begitu, Bang. Ayo, Bang. Goreng gemblung pakai minyak. Beli roti samping lurah. Ya. Kalau ngomong jangan banyak-banyak. Nih, Bang Adi belakang udah pada ketawa. Oh udah ngebet. Ah, Kalau begitu Bang, ahlan wa sahlan. ahlan, Mi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu pengantinnya tuntun siapa tuh?